God bless you. MC man waa man bi kɔhiri man yila o. E yila n-nyɛli. Okay. E binyahiri n-nyɛli. Ma ni ku yihi yila yen bɔhi ni ti nya one cedi bee ma yen nyin koori ya ma ni ti nya bundle ka yi lan daw ni di lee yɛn. Beautiful n-nyɛli. Zaŋ baɣa ba ka ti chana. Zaŋ baɣa ba. Drop that shit, let's go man. Drop that shit. International legend boy, Mr. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Sasa chama bundle ndio kitu chama bundle. Bundle tuje na ruba eh. Bundle bundle bundle. Abio kuta bundle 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 na wala abio na. Abio kuta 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 na bi vitamin kama. Abio abio kuta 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 bundle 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 the whole abio the whole abio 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 latifa abio abio bundle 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 abio kuta thank you mbivia wiska sema anabiyira anabiyira eh pale sura saka na mchakati bana. Okay, the number. Ora you be show. Intani show man mun na pin ma na mara. Ana zo ni waya. This channel be to chela. Tena picture MC tan ka yu. To zuɣu bi bɔri yila banim ka a mi lee MC yila ka wumdi nyaɣisim. O ni yɛtɔɣ shɛli maa kul lihi ma. N yi nyɛ doo paɣa zuɣuri tu ni ŋmali doo sani bee n-ŋma ʒili. I love you all. Mister Ibia ni ŋun gba kuli kpabili o maŋa ka o mini Wizcha ka bɛ bahi one track. Shee ŋun mi mini Wizcha n-perform track maa. Di zuɣu ti na suhuri ni na n lan kuli Mister Ibu. Mister Ibu wherever you are. Ibu in Ghana. Mister Ibu. Mister Ibu the champion man. The most important Ibu. The Ghana Ibu. Mister Waptik. Atilinya. Ara wala ya. Ina wuli o. Ina kɔsi o kɔni bini kpaam bara. Wala la nyɛ. Di kana ti niŋ kpɛrigu. Ka ti ti wala waa ka jɛrigi biɛla. Din jɛrigi biɛla bee ti pahi din suɣuli. Di jɛrigi biɛla. Di jɛrigi maa. Di wom waa bee ti jɛrigi maa. Ee maa yɛ maa di kabiya maa. N bɔri ni baani kamande ti nyɛ Dagbamba bee ti nyɛ Northerners maa. Ban dee ti ti mun kamonsi soli ti tooi akti yaɣibu zuɣu ʒiri bee yɛlimaŋli. Ti yɛn yilila yiya kpɛŋ ŋɔ. Wizzy, Filan paɣa, Baby look at m-bɔŋɔ. Baby look at ya to Monday, Zero day. A yi ni ti di fiila. Di saha time maa kani. Domi ka santa nim na bɛni ti kana binshɛɣu zuɣu maa ti yɛn nyɛla ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban yɛn zaŋ li zaŋ ti nya. Ya. Wizzy, Filan paɣa, chaŋ ti niŋ bini ŋɔ biɛla ya. Wizzy. Nyini bɔ nyin kulima. David Luka m-bala. Filan paɣa nyini bɔ nyin kulima. Di mi suɣulo. A bɛ n kuli a yɛn bɔ. N paɣa m-bala di yɛrɛ o lala baŋ ŋɔ yɛligu. Yɛli yaa fɔŋɔ ni o shee ma ni o di nyɛligi n jɛri kpam. Bro, a ni chaŋ n jɛrigi. Dimso Bro, bro. Chɛla ka tuɣi maa zaa tariga. Eh? M bi wumda. Bambi lan tabili ban gba laɣiri maa, ŋa yɛn sheemi ka chaai fa. Happiness is free. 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 Mr. Ibu mini Wizzy ti paana ti paana ni ti niŋ ya kaara yaande ti yi n-daa ke saɣira di nyaɣisi ka tahiri a tenda baby boo me and you one by one two by two. DJ zaŋ baana n bɔri ni ti niŋ binshɛɣu kpɛŋ ŋɔ. International legend boy Wizcha. Let's go, let's go. Mr. Ibu mini Wizzy ti paana. Isa, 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 Isa. Ŋun yilli m-bala. Ŋun yilli m-bala. N yiindila yila ka daa ni tooi yilli. To zaŋ baana ka ti nya. Zaŋ baana ka ti nya. DJ, hold on, hold on, DJ, DJ, hold on. Not the freestyle. Not the freestyle. Yeah, Poseidon. To yila maa, n fa ka yɛn baŋ ŋun sabili ni ŋun bi sabi yila maa, ti ma freestyle fa. Ha. Ha, ti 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 plan li. A yɛn chaŋ ti plan. Drop that shit, let's go, man. Drop that shit, drop that shit, drop that shit. Ti baŋ ŋun su yilli maa. International legend boy Wizcha. Mr. Ibu mini Wizzy ti paana. Ti paana ni ti niŋ ya kaara. Jaane ti yi n-daa ke saɣira. Di nyaɣisi ka tahiri a tenda. Baby boo, me and you, one by one, two by two, three by four. Say my name, Mr. Ibu, Ibu Ghana. Shɛba dɔya ka bi yiɣisi, ka yi ti nyɛ zero. Free yourself, free your mind. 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 Sister, boy, man, don't like you for big happy. Brother, girl, man, don't like you for big happy. 'Cause your reverend father got my he's still happy. Hail Mary, for Jesus, our Jesus. Hail Mary, for Jesus, our Jesus. Okay, Happiness is free. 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 Mr. Ibu, an yili yila maa bugumiya viɛnyɛla maa labi ti freestyle ka ti nya di nyɛla yila shiriba ti pam. Happiness is free. Happiness is free. Labana. Kama tumra. Kama tumra. Obasanjo bane. Jumia the the wo wa bia. Mr. DJ. International legend boy. Obasanjo. Mr. Ibu mi wisi tipana, tipana tena yakara, jande tiyinda kesara, ninyasa kitara tenda, baby boo. Lapio, lapio, Obasanjo jumia. Zambala. International legend boy, Wisa. Mr. Ibu mi wisi tipana, tipana tena yakara, jande tiyinda kesara, ninyasa kitara tenda, baby boo. Me and you, one by one, two by two, happy my yours, say my name, Mr. Ibu, Ibu Ghana. Mr. Ibu just happiness. In my cause I'm so priceless. Benzel Bunyan, tight friend. Simon Brennan, best friend. Happiness is free. Happiness is free. Happiness is free. One by one. Happiness is free. One by one. Happiness is free. Happiness is free. Happiness is free. One by one. Happiness is free. One by one. Asabla selimi si kababara. Jakam kajan sara kababara. Ndolo koi abadan kana awaya kababara. Dunia banara. Ana la shukuru kaba basi you for me happy. Man, that's how ya can you say I was so happy. Oh yes, I was so happy. I was so happy. Now when the portion not nanda. Sambusa makada umi tunda. Ah, nitaka so yama o. Masa shamto ne kaba yisi. Kainti ye zero gakura. You for me happy. Happiness is free. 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 Okay, Mr. DJ, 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 DJ. Ibu yim jam da ndabo jam kam jam ma pon na bu. Ba wuno ye liga. Oga go bo ni nyala Mr. Ibu fans. Ibu fans ka bo ni na ko ye nu e. Oh, ana Mr. Ibu ay to ama sere na ni bi chabe mun kam bo sima. Kar ko nyamba atma. Nta na bin bench kam bo si be ba shire. De mala kam bo si tun san ka ko ko act. Ba chance da dun kunun ga be sa afta te be no fuma. Dir ko ba ne ban push te be la be la ma ka che te be be tune. To shi na ka bi ma pa Mr. Ibu. Ne bi yangwala, bombala. Bi yangwala shiri zan po. Ko ko be kana ti yerma ni. Ruso mo duma na o ka somo. Domin an duniya ne ye tɔa. O ku to kana ka be ni mo ibu yim na to kwa ko amma ka ko amma ma nya wuri tamma mun ya sa shi bala. Domin ni ka te poro ma. An ku mi ni ibu na o ga fara ibu sa ti mo ji. Ki o ti fi no ku ti. O ti fi no ku ti. Thank you. Mr. Ibu. Démarche. Whistle! Whistle! Tumbiliaw mamba kalluhu ashiya biya dini paɣa legend boy Shemchen la shiro to hero. Okay, which car come now? Gadan fancy, the man which car? Sabata, ayilala. Okay, which car go kana? Do na bakana. Ora, wallah na which car kam nisaibu, masan na ke. Eh, ntani ʒi ka bɛ yɛn ti ti maa ni ti zaŋ ʒili ŋɔ maa ʒili Misaibu nya ti kpaŋmaŋ ni nyɛ shɛli ŋun Misaibu zuɣu. Okay. So ti yɛn saɣisi tab shɛm di puuni ka ŋun Ibu yi ʒi maa ni dini ka ti kpalim bɔri ŋɔ maa. Di zuɣu bɔrila ninvuɣ kaanda bɛn yɛn yina nti yɛn yi karachi ŋɔ ni ka chaŋ kuli o kooni tuma na. N gba daa bi bɔri ʒi. Di zuɣu a yi nya ŋun dabi yɛn sɔŋ maa n kamina, a shii chɛri kuŋ bia maa gba kamina nti zo paai yimina. M bɔrila bɛ yɛn yina ti yihi ma ʒi maa ni. Burandayu, yimina ti yihi ma ʒi maa ni. Ka pala n-dira ʒi zaa ʒiya maa. Lihi wɔɣirigu ni ku zaya shɛm ni puli ni nyɔɣu, ka yɛn puhi kasɛtinim zaya ka bi nya wundab shɛba bɛn yɛn piigi o ʒili maa ni. Wundaba ka bɔndi yina faama bahi bɛ kani. Chairman Bundle, the bundles ni pii bundle toona bundle o bi nya bundle ŋuni m-mali bundle bɛm controller ti a m-pam o mi ka deeri. To so n-kuri gari cameraman m-mi o zuɣu. Bundle yimina ti da kasɛt maa. Thank you sir. Ninvuɣ niɛm a ni bi sɔɣirila o maŋa ti mi baŋdi o pam. Thank you. Manager Sahad sokam zaa mi o. Bin gbaari ka di chibiri tamali maa bɔri ka je bin yɔn gbaai maa bin dolila bin daa pun gbaai la bini n na ku tabi Sahad mi mi o. Ŋuni n-zaya ŋɔ manager m-bala a bi o. Kuuta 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 n yɛn kali laɣiliɣiri maa one two three four five six seven, 18, 19, 20, 21, 32, 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49, 60, 61, 62, 67, 68, 69, 67, 50, 51, Abuja, 52, 54, 50, ka nyini bi chɛ. Ni bala chɛ ka zali ti paɣaba n-deeri li. Bi chɛ ma, Naim, baŋdiba maa soli na m-bala. Ka mali bɔga ka o kana ya ŋɔ ti ŋmɛlim kaɣili n-nyaŋ ti. Bro Naim, broda, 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 broda. Broda, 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 a bi nya n lan zaya shɛm, a bi nya n lan zaya shɛm. Kya ila jɛrigu lari, kpe na nyɛ o la shɛm, kya ila. To piɛlim maa ka a ni niŋ o maa bee? Wai Naim, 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 ka sai ti kɔbigi lari a bi chɛ. Naawuni zuŋɔ di yaa bi viɛla. Ooi! Dɔɣiri kpamba na yirina mi. O deei deema. Di ku lan zaŋ zaŋ sɔŋ. Naawuni zuŋɔ bi mi ni yɛli din yina. Broda yim, eh, what? Broda, broda. Secretary, secretary. Nyama zuŋɔ ka sa ti tooi di Secretary, director, director, Shesule, director, director. Director Winston Yimna, Director, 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 our own Director, Shesulo Director, Shesulo ni mazu ŋɔ bi niŋ koomi pam ka Naawuni bilibi ba yaɣi Shesulo na halli biɛla suɣulo shɛli bɛ daa mi niŋli nti lan jɛrigi kaman ashi chɛriku o ku niŋla suɣulo halli ti di di nyɔri ka lan niŋ suɣulo maa ti lan niŋ yaɣi. Suɣulo bi lahi tu ni ninsal gbubi li yaɣi. Yes! Director! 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 Eh, director! Ka chɛ ma lihiri la a nuu ni a na bi ti. To, ka bia ti o gba bɛ o. Ka din na zo shɛm ŋɔ maa, ka daa wunda ba ni lan faana ba ni. Ai, niri! Ai, nima suma! A yi labiri la a ni nya samli, di lan labi kai, nyin ŋuna kai, deegi ba, di lan labi li. Di lan zan labi n-chɛ lala, bɛ yina ti su a kuŋa. Wait, director, zoma. Director, director, Shesuru, yɔɣu yɛ tima. Shesuru, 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 director, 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 nyama, aba mama mama. Director, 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 Biblia, Shesuru, director, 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 oi, director, can you bitch it? Yɛmaŋli biɛɣu ni so yɛn tɔhi daashi nuhi ayi. Shɛsuro ni halli biɛla wo ka daa ŋmaya mashini ni neeya ka yaa ni ku padara dan ku tooi nyɛ ŋun dabi kaɣinda ayi bin yɛn tooi yina ti dali kamani niriba anu n-tooi dali 2020 cedi tima. Paɣaba ŋɔ maa chɛ ka n nya paɣasara maa sometimes bɛ yiɣiri mashini pam. Naam. Ɛna wura. Eh? N pii ba yana. Ninvuɣ yoya n-nyɛ ya. Ɔka ti chana. Ka laa ni pa director nim ni tooi yina Abiola nim chairman Brunei nima sokam ni tooi lan faama ba kpe wundaba abba ya parisi naa eh ya parisi naa kari wai bɛ kai bɛ zaa bɛni Ibrahim Mufet Ibrahim Musa wanda poro Ibrahim Ibrahim Mufet Ibrahim Adamok Adamok to zuwa ma cika tambayar ka sai da dabo Adamok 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 Ibrahim Mufet Adamok Adamok Ibrahim Rashid Believe in them Adamok Tichama So so daŋ ma film ŋɔ lihibu Naawuni bo Tichama Okay n kanna n kanna 1 2 3 4 5 n ka kamina ti direct ma 10 10 si ya ko yina brother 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 shesuru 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 ni halli biɛla shesuru shesuru thank you pima pima nyama pito wata ai Ai, a bi pii ti paɣa maa, o dami. Ŋun tɔni mi ni ŋun bila mi o kɔhiri binshɛɣu maa. Naa zo yibu ni doli a yɛtɔɣa bɛn labi mi na kpe. Nyama m-bɔri bipuɣinsi ŋun dama bɛn ni tooi kana ti tari 10 cedi, 20 cedi bidibisi paɣaba 10 cedi. Thank you sister, thank you sister, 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 sister. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Pii maa piiya zaɣ yini yini piiya. Nyini ka a bɛ la pii la bɔ. Nyini nyini a nyini a mini a ba kpɛm nyɛma. Nyini n diri a ba kpɛm duɣu. O ba kpɛm nyɛma. Ai, Shesuro. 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 Chama, thank you. Pii maa pii maa pii maa a kuli chɛ ba zaŋ bahi. Ka ti chɛ ma. A ʒiya maŋmaŋa, a ʒiya zuŋɔ binshɛɣu kam a ni niŋ ya, a lee bi tamdi la a tizɔro yɛla. A kul kanna ka n kul nya a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya. Bɛ ni biɛɣu ni so yaa zaŋ ma chaŋ ti ti baŋ kul ʒiɛlli maa. A ʒiya, a ʒiya, nyini n-ti kana ka a ma kari ka a ŋari ma gba ka so yɛn yɛl a. A ʒiya, a ʒiya, a ʒiya, o, a ʒiya ka a yi na shɛm ŋɔ maa, n tizo yina a tooi lahi niŋ o gba bee? Wai aʒiya ka chɛ lala bɛ aʒiya a yɛn chɛ lala laɣinso ai ai wo sista gba yirina wo sista piɛro woho pima pii chɛma piraro ka ŋun da ŋuni na settlement a yina ni bin ni fi ti laɣiri biɛsa kuli ʒiya ŋuni zuri yiri Zuliya. Bin gbaya. Sister, wait. Waɣirigu maa sister ma o ni o ti zo paɣa. N dama o daɣila ti zo paɣa. Thank you. Sister Pima. Pima sister ti zo ni o yɛ Jɛ Philip bee wula ka ti kɔŋ yɛli? Dini kuli ba Zuyiri, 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 Morino, Morino, Zuyiri, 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 Shɛ suɣulo boo, Shɛ suɣulo, Piɛru, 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 Shɛ suɣulo, Zuyiri, Piɛru, Shɛ suɣulo, Zuyiri, Piɛru, Shɛ suɣulo, ni halli biɛla, Zuyiri, Zuyiri. Latifa gba deei ŋɔ maa su a nɛma ni. Dan su, dan paɣa, zaŋ paɣa ni maa ni. Kala ŋun dabiri kula yina ti da ka sa diba lan kpalim. Kala ni ka nya. Diba lan bala. A gbuni ʒii ma ni sabin. Kala sabin maa na mali ŋun daba ka bi yɛn baɣa sɔŋ a bee a ka. M ma, man mi ni kpɛŋ ŋɔ zaa mani mali fans. Ʒiri bɛ yɛmaŋli. Ni ŋuni mali fans ni ʒiri bɛ yɛmaŋli. Thank you, bia maa sister. Di ku chɛ niriba ayobu ni bɛ baai kpuɣi li hali a mali tensi a ni zaŋ yina n-ti kpuɣi a zali la yuli maa. A bi yɛn kula bukaata nyini din wuma pam. Yeah, President Isa Hayatu, Damma President, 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 President. President ŋun pɔbi o naai ti tabi laɣiri o bi lihiri li. Damma President. Chania! Surely for the line we entertain everybody to face the champion. MC Yanga! Abon na jemuni yenyo, la kwenyele. Sad! Sad! An yɛrɛ bɛ saa shɛli kam but people don't understand. Yɛn ni ku bɛ a tooni chɛ ka o bɛ a tooni ka a lee suura Naawuni chɛ ka ka ti bɛ ka ŋuna. Sad nima ti ni ni ku yɛn baŋ ka mali ninneesim bini n ʒiri li. To zuŋɔ yina yo yo boys bin bɛ yina ti ŋmari ʒiri ŋɔ maa. Maa yi bɔri ka wula naba yɛn dolila Saad nyaaŋa bee ŋma ʒiri. Bɛ ni ne n biɛhigu maa nyin ti bihi maa, so nyin yina ti lan gbaai nyɛ ŋɔ ŋun pun bilimi ka nyin ti kana maa. Saad, Manager m-bala. N tɛhi ni ŋuni ku nyɛ bɛ. Thank you. Hey! Zaŋ na Kituwa bia sɔŋ. Ai, ni tooi kana ti deena. Alright! Saad! Saad believe in nyɛli. Yep, so. O mani jambala. Yayi kuli miyo labiri miyo ka miyo ka daa pun miyo ŋuni na kuli bala. Still Saad ŋuni na ku bala. Control maa na beni ti mili shɛm maa. Ya bɛn daa pun beni ni bɛ nayoli yina maa bɛn dolila bɛmbɔŋɔ. So di ku chɛ ba. Manager, a bia maa di kpanila dibaanahi bee ala m-bala maa. O mi zaa maa di ŋmanila bɛ tim o mi bahi ti na. N yaba, thank you. A gba, no, di ka ta, nyini. What? Saad! Saad! What, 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 what? O manager, nyini. Zaŋ 100 Ghana. O manager dali 1 million. Di saɣiya. Bɔ ka nyini yɛn niŋ li? Chambali sani. Naawuni ti zo paɣa. Naawuni yɛla ni ni shɛm maa bi yɛla to pam. Ka daa ŋɔya. So yi bɔri ni yɛli maa ti zo paɣa yɛn di vi lihimi n zo ŋɔ sirigi va nɛma nɛma pam yɛ shɛm. Ki yi o yɛla ni to paɣa suhu yi suuriya ni yi yɛn gba yɛla ŋɔ ni daadali kam gba bi lan kpe n ti zo paɣa mali zani. A daa yi ti ʒi manʒin bala ka nyin di n bɔr o wundaba bɛn yɛn sɔŋ n gba yi bi ŋun pun nyɛ o dini chaŋ n dol o yɛtɔɣa naɣ zuŋ gbinni ʒii ya o nyama zo gba nya wundaba bɛn yɛn sɔŋ ti zo paɣa ka o gba yi sabili maa ni ka n kul bɔra n bɔr o wundaba so yuli yino ti doli ti zo paɣa kasɛti maa yina. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Yes, my own brother. Jilmalana, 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 Jilmalana. Yes, I believe ya. Yurilim tumdi tuma maa. That's it. Believe him. Ti zo paai gaanga gaanga n-titi. Mali maliya titi na. Gaanga titi, lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Oh, a saɣiri komi, a ni komi. N believe ya. N believe ya. Okay. Ashama. Manager, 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 manager. Thank you. God bless you, manager. That's it. Manager, make us it now. Thank you, manager. Wait, nti so pa ba yele no go kuri yirma. Marsa na twe, marsa twe. Oi, marsa. Oi. Abio! Ale ne jama. Ashito ne pa ba ban kuma nyere mpona wala atiri ban kuma asam ne nyina abio la. Dusu ajama ne bo asam dusu ka penta yina ma. Abio. Kuta. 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 Da kure ya bi na dusu pa ne. Ko yɛrɛ ma de yɛ ma de. Ok, ti jama, ti jama, ti jama. Abio, bango se ti ma jama. Abio. Abio. Ne bi tuka pa wala asarachi mana yen di. Hey DJ. Ya yi kana gurgu kariya nyen ni fu yope nya yam karame. Ma kabu kata. Abio. Abio. Kuta. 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 Bundles. Kuta. Kuta lala nyele. Kuchura za tunga kuchura. Ata no mun sa so kam sa yan wulo yurlam ne sha zanti. O dan. Biyo so no porsu. Tuzo pa ga ya viti mu. Aba ka sai man be chemo su bi. Chairman the chairman. The double chairman. Thank you. Thank you. Yeah, bundles. Mbele meka. Fasco, Fasco, Aleche, Aleche, Fasco, Fasco, Aleche, Kanke, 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 Fasco da Gama. Fasco, Fasco. Yeah, Mr. Mr. Naim. Put down. Nti adati oil so na totolo. Manager from Ashama, manager. But you know you like you. The chairman, Naim, Naim, brother, brother, brother. Thank you. Deba, deba, deba. Now so you appear in the na na tilla an lokoi. Nyama biya je gbemo. Unfortunately, Naim, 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 Naim. Thank you. God bless Naim. Thank you. Tuzo yeka banyela ora. Ay! A boy girl. Hey, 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 hey! Ojo ina yobo. Kama. O do ba yi ma. A boy girl mala. Ngwa yi mu. Money. Kama bi ala ka yi wele. Oh, la. Chara. Hey! Tuzo pa do ba la nchi. To ka se mo ni ashe bi en dale. Masana. Ashe bi en dale. Nyama. Nyama. Yes. Believe it. Lala nyere prima prima. Prima. Obasanjo. Yeah. Hey, Abiola. Abiola. Hey, hey, you have close. Let's get it. You have close. Dam dam dam. Dam.